Lalung Arjon Gaon LP School along pherangke kahumri dam. Kardom. Pini neli LK News Karbi Anglong thanji abangphu Dhari Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo Lalung Arjon Gaon LP School along pini pherangke kahumri dam pedo. Pherangke kahumri pen hadak thanbang Marius Timung aphan chetongtedetsi klimsomar atum kijui pen chenglok akaprek kaprek kapathu thekdam longlo. Klimsomar atum aphan ningkan isi dolo mid day meal an pechoche lapen sang ahut adak pen ronpon chot titi pusi klimsomar lapen hadak SMC President Nirmol Amsong pherangke karju ahut thakdunlo. Lapu-an chot ta kalisi thanbang Marius Timung ke asai kacheklemji aphan school ahem apor pen kapalele arni ongdung pusi hadak cheroktok rong arat atum pherangke aphan than pachini. Lapen a school abang Assamese medium pen ajok thanbang lo kethan kesung thektik athe alangli ke Assamese kethan thek athanbang kalidet pusi cheroktok arat atum puthot pherangke aphan than. Kopi kedosi lo than peme longle lapen apor pen lo than longledet pu alam pherangke pen penang an ingchapon pen lamthe kirip long ke lapuson henlo. Booth level officer mate BLO asai non lapuson athanbang atum aphan sorkar pen kepekpon kedokok ajok thedung akesung dokoklo. Non ladak Lalung Arjon Gaon LP School athanbang tame BLO arpu do lapen aputhak tame single teacher BLO arpu kejoike asai kali. Lapuson arpu thedung asai thanbang atum aphan pekpon bom pulote la-an sose klimsomar atum ahokpet pen lo kacharli longle pusi chinidam. Lapen mid day meal tame pacho longle alam ke ahok pusi SMC President pen thanpon. Alar ke sangsi keronpon pusi pherangke aphan than pachini. Non lapuson apor ahut KAAC education asai hem pen kopi klem thekji lapen lapuson apor pen sai hem kapale thekthe mate irregular athanbang aphan kopuson son arsi kangsai kangchappo. Atheke non lapuson aporsi theklonglo. Klimsomar asai mate future along kejui-i ason pusi chechardam atheke alangli ahokpet pen lo thanponpe pusi hadak kedo cheroktok arat atum pherangke aphan thanpon. Lapusonsi athanbang Amri ahavar dopik thangjang thanbang lo than pameme lapen apor ateng school ahem chedamde pin atum penang an do. Non lapuson ahut Karbi Anglong alongri lo kacharli aphan ardi kipi lapen kipi thekthe ke ladaksi klangdak khangjanglo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM KAAC tame lapuson athanbang aphan lapen lo kacharli along ansose ardi pidun chet asonte pusi kadokave Karbi Anglong arat atum kar-i do. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. আহে না দেৰি আহে? দেৰি আহে। দেৰি আহে না? ছাৰ ঘৰ ক'ত? বিৰসিংকি। ছাৰ ভাত দিয়ে না নাই? নাই। কেই মাহ হ'ল? এক বছৰমান। এক বছৰমান হ'ল। ভাত দিয়া নাই ছাৰে? অ। ছাৰ নামটো কি আছিলে বোলে? মাৰিউছ। মাৰিউছ। সি এক বছৰমান হ'ল ভাত দিয়া নাই? নাই। সঁচা না মিছা? সঁচা, সঁচা। এসাঁজো দিয়া নাই ভাত ন? মাৰিউছ। মাৰিউছ। সি সদায় আহে নে নাই? নাই। সদায় নাহে ন? আহিলে দেৰি আহে না সোনকালে আহে? দেৰি আহে। দেৰি আহে। অ, আচ্ছা। Joijoi pen birta longponsi Diphu Police Station OC JS Khubung pen japon linsi Diphu Lumding Road 8 kilo along naka checking kedobom ahut Diphu Rongkimi amekar Emmanuel Hanse ihum a-scooty pen pen Simplex capsule tablet amu 1400 pen pen neppon cheklo. Emmanuel Hanse ihum scooty pen pen Simplex capsule tablet amu 1400 pen chingnangpon cheklo. News report, Luchikimi News, Karbi Anglong. Security information পাইছে যে ডিমাপুৰ ছাইডৰ পৰা ডিফু ছাইডত এটা এজন দুজন মানুহ আহি আছে, ড্ৰাগছ লৈ আহি আছে বুলি আমি খবৰ পাইছোঁ। লগে লগে মোৰ লগত পাৰ্টি তাত ৰাওনা হৈ গ'ল। লামডিং ৰোড 8 কিলোত আমি স্পেচিয়েল চেকিং কৰিলোঁ। প্ৰায় 1 ঘণ্টামান আমি বহি থকা অৱস্থাত পিছত মানে এটা গাড়ী আহিছিল। গাড়ী অহাৰ লগে লগে আমি পিছে পিছে কৰি সি পলাবলৈ চেষ্টা কৰিলে। পিছত কিন্তু পলাব পৰা নাই। পিছত ডিটেইন কৰাৰ লগে লগে আমি চেক কৰিছোঁ। চেক কৰাৰ লগে লগে তাৰ পজেশ্যনত drugs Simplex plus বুলি এটা লিখা আছে, 10 পেকেট আমি পাইছোঁ, ৰিকভাৰ হৈছে। লগতে মোবাইল হেণ্ডছেট এটা আছে। তাৰপিছত মই 10 পেকেটটো, এক পেকেটত 140 পিচেছ আছে। মতলব, অল টোটেল আছে 1400 নছ দবাই আছে। তাৰপিছত আমি তাক সোধ-পোছ কৰিছোঁ, সি নিজে স্বীকাৰ কৰিছে, মই লামডিঙৰ পৰা আহিছোঁ, আনিছে বুলি। তাৰপিছত লগে লগে আমি অথৰিটি আমি জনাই দিলোঁ। লগে তাকে চিজ কৰিলোঁ। চিজ কৰাৰ পিছত তাৰ ওপৰত আমি এতিয়া কেছ লোৱা হ'ব। সেইটো কিমান, মূল্যটো কিমান টকা হ'ব? এইটো অপেন মাৰ্কেটত 2 লাখ এবাভ হ'ব বুলি সি নিজে স্বীকাৰ কৰিছে। টেবলেটখিনিৰ নাম ছাৰ কি কৈছিলে? Simplex plus. কিহত আহি আছে? কেইজন মানুহ ধৰিছে লগত? একজন পাইছোঁ, বাকী মই পোৱা নাই। কিহত আহি আছিলে? সি স্কুটিত আহিছিলে। হয়। নতুন স্কুটি আছিলে। হয়। তেওঁ নিজে যিটো ড্ৰাগছ ব্যৱসায় কৰি পেলাই কিনিছে বুলি নিজে স্বীকাৰ কৰিছে। তাৰ নামটো কি? তাৰ নাম আছে ইমানুৱেল হানছে। তাৰ বয়স আছে 38 ইয়াৰ্ছ। দেউতাৰ নাম আছে লেট কৰ্ণেলিয়াছ হানছে। তেওঁৰ এড্ৰেছ আছে ৰংকিমি, নিয়াৰ centre of language বুলি তাতে, ডিফুৰে। ডিফু। সি আগৰ পৰা ছাপ্লায়াৰ আছে বুলি নিজে স্বীকাৰ কৰিছে। ক'ৰ পৰা আনিছে বুলি ক'লে ছাৰ? লামডিঙৰ পৰা আনিছে। লামডিঙৰ পৰা আনিছিলে। আৰু লগত কোনোবা আছে বুলি? লগত কোনোবা দুজন আছে বুলি কিন্তু ইহঁতে পলাই গ'ল। আমি আমাক পোৱাৰ লগে লগে দিয়ে, আমি চাই কাটি পলাইছোঁ। ডিফুত ছাৰ কাক দিবলৈ আনিছে হেৰইন? ডিফুত তেওঁ কৈ আছে, বেলেগ বেলেগ জেগাত সি তাৰ কিবা ছাপ্লাই কৰে। ছাপ্লাই কৰিছে বুলি কৈছে। কিন্তু নামটো এনেই কোৱা নাই। নে ছাৰ, এতিয়া কেছ ৰুজু কৰা হৈছে নেকি? কেছ লোৱা হ'ব এতিয়া, আমি প্ৰচেছ চলি আছে এতিয়া। Kedamtang niphai pho Matijong arni Kampur along MR Nagaon 2021 GYM kachepate along West Karbi Anglong Kheroni DGGYM penta kachepatedun. Bangso along Kheroni DGGYM penta inut Babu Terang aphan kachepate along chetoidun pen hini angdeng nong-e chepalongdunsi api apo akorte ingjir don rap lapen Karbi Anglong arat atum aphan nongme vanpilo. Labangso birta karjulong pen pini Kheroni Karbi Hirjir Amei abitung chelangsi Karbi apoho pen karchodam pedo. Bangso along Karbi Hirjir Amei along meiphu Chandra Teron pen japonsi Rensing Teron konchunbang, barim EM Rensing Bey lapen ke-ongdung manpeng kethe kiding atum chetongdunsi ardi chipidun renti. Kheroni pen Sanjay Killing, Lojikimi News, Karbi Anglong. Pen neliphan competition nangpadunlo, kapadun cheng pen neli so ajim pen neli first kedunlo, lapen inutvet neli competition dun, lapen nong-e abang neli second position anong-e, Mister Nagaon Kampur along kebi along neli nong-e chepalongdunlo, ning aronglo neli. Bangso nong-e kelong pen nangli ning koson lo? Arongpik, athema la first competition lo, dak pen kedun chenglo neli. So ajim kangpucheng ajim along neli kedun chenglo, lasi kedun cheng pen neli longlok, ning arongpik. Neli kipuji abangke kevangji a-ove akimi atum aphan abangke non nelitum akhei along ke pina an mane structure mate genetics mepikpik, lasi bor-i pulote ansose a-level lethuji. Lapen gym pen kopisi ale doji labangso alam sop song thang. Gym pen ke e-ok epran pen chenglok lapen kaprek kaprek professional methang non, for example, body building pulote non ke penang an a-level, international level anta le bor-i pulote penang an ale do. Penang leji. Gym pen kopine? Gym pen okpran penang an kedo keme. Athema, for example, kaprek kaprek aso asa keso ke lapen practice lote okpran me lapen penang an ke do-i mechit. Nangli men, nangli rong men? Neli men Babu Terang, neli rong ke West Karbi Anglong Kheroni Chengbong. Ni gym ka-practice ahem along nelitum la kehai Babu Terang aphan nelitum karcho, manpeng pen karcho Karbi Hirjir meiphu lapen neli team lo, lasi alangliphan nongme dak Kheroni aphan mate Karbi Anglong aphan nongme kevanpi apot alangliphan kurvangthu akardom pajirponlo, lapen ke alangliphan labangso kechengsi abangke dak gym abangke 2016 pensi dak pangchengponlo, lapen ke first batch lo alangli Babu Terang, lasi alangli dak Mister Nagaon kemandun second position kevan abangke Karbi Anglong aphan mate Karbi Anglong arat aphan abangke nongmelo lapen ke thur ove kimi aphan sitame isi atovar avarsai lo, athe gym pulotangte alangli pen sitame pamu pen sitame penang an thanponlo, gym ke okpran kelang me, okpran keme aphan lapen jasemet blood circulation aphan pen nerve a-problem pen chenglok, penang an blood circulation pen chenglok ason ason mane aso asa keso abangke mepon un pu laso gym ajoine pen pu abangke ilitum chinipon unlo, lasi jasemet alangli Babu Terang akehai alangliphan sitame alangli dak nongme kevan apot nelitum Karbi Hirjir Amei ahin pen sitame alangliphan kurvangthu akardom pajirponlo, lasi alangli pini nongme ke Karbi Anglong dak Kheroni aphan det kalilo, la whole, as a whole Karbi Anglong la aphan ta lo, lapen isi khei aphansi nongme kevanlo pusi nelitum sitame alangliphan hirjume pilo, pen kaike sitame nelitum Karbi Hirjir Amei pen sitame alanglilong hirjume kepidunji aphan nelitum kaiketa chesikponlo, lapen chesik alangliphan nongme pajirponlo, hirjume pajirdunlo nelitum Karbi Hirjir ahin pen sitame. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong.